Hello viewers, once again, apni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Through this video, aji din te pa khobor enaka janai di ase. First khobor tu enaka ase ki India bloc pra Bihar Chief Minister Nitish Kumar ke Prime Minister post offer kura ke mana nai koise. JDU party leader KC Tyagi pra exclusive interview te koise ki India bloc alliance khan pra akide Nitish Kumar ke India bloc convener hobole allowed kura nai. Enaka kura India bloc khan pra aji Prime Minister seat offer kuri ase. Hoile bi Nitish Kumar pra etu offer tu reject kurise aru India logote hi stick kuribo koi kena KC Tyagi pra koa khobor janai di ase. Kali Sunday, the 9th of June 2024 din te Shri Narendra Modi for the third time India laga Prime Minister nimite swearing in ceremony thakibole ase. Delhi Police officials khan pra koa hisab te kali Delhi tu high alert te thakibole laga koise. Ekdam tight security with five companies of paramilitary personnel, NSG commandos, drones and snipers deployed kuri kena swearing in ceremony tu Rashtrapati Bhavan te conduct kuribole ase koi kena khobor pa janai di ase. Aji Saturday din te Congress Working Committee khan pra resolution pass kurise ki Lok Sabha te Rahul hi tu opposition party leader hobo koi kena. Congress Working Committee khan pra Rahul ke opposition leader hobo nimite request kurise. Hoile bi Rahul Gandhi pra etu opor te ekbar bhabana kuribole time lagibo koi kena koa khobor janai di ase. This time laga Lok Sabha MP election 2024 te Uttar Pradesh te India bloc khan pra ekdam bhal performance kura nimite Congress party khan pra UP laga 403 constituencies khan cover kuri kena Dhanyavad Yatra thakibole announce kurise. Etu yatra tu 11 June pra loi kena 15 June tak thakibole koa khobor janai di ase. Aji Saturday din te charta Israeli hostages Israel Defense Forces khan pra rescue kurise. October 7, 2023 din te Hamas terrorist khan pra Israel ke attack kura time te thuri kena loi ja hostages khan aji Central Gaza Strip pra rescue kuribole para janai di ase. Report pa hisab te etu charta hostages khan bi bhal condition te pa aro thaka janai di ase. Taiwan President pra Prime Minister Narendra Modi tai ke third time Prime Minister nimite bonabole ase koa ke congratulation message pothaise. Etu message pra China aro India majote misunderstanding hoi ase. China embassies laga spokesperson pra Twitter te tweet kurise ki Taiwan tu China laga integral part ase. Etu nimite Taiwan represent kuribole specific president nai. Republic of China government hitu whole China represent kuri koi kena khobor pa janai di ase. Aji laga Nagamese latest khobor eman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video.